Rimchaksoa sakantikon angni channel-o, na·simangni Devil Star Mix TV Garo channel-oniko. Anga na·simangna dingtangmancha interesting video-ko ra·baa. Na·simangni mobile hang ong·enga ong·ode, ia video-ko na·simang nibo. Anga na·simangna chem chem skianggen, mairangko dakna nanga. Unigimin na·simang video-ko bon·a on·a skip ka·gija joljol niangbo, unode na·simang talbate ma·sina man·gen. Tongsatgipa niaia ong·ode ma·sijawa, unigimin chu·gimik video-ko nibo. Unosa nang·ni mobile hang ong·aoniko na·a mairangko dakna nanga, mairangko dakemingba na·ara hang ong·aoniko naljoke rakkigen. Unigimin ia video na·song man·anggen. Unigimin anga chu·gimik na·songna detail-e skianggen. Unigimin na·song video-ko chakchike niangpabo. Video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·atbo. Jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko ra·baon ta·raken notification-ko man·sona gita. Anga na·simangna mobile-onikon dake mesokatgen. Uni ja·mano mairangko dakna nanga, dakna nangja, unigiminba anga agananggen. Time-ko loss ka·jana an·ching joljol skiani video-on re·angna. Da·ode mobile screen-o sajokskagipa anga na·simangna mobile screen-ko mesokna skang mairangko dakna nanga nangjanigimin aganangchengna. Skanggipa na·simang nangana batpilari apps-rangko install ka·e donabe. Ua apps-rangko install ka·anichiba bang·e install ka·anichiba na·songni mobile hang ong·enga. Maina na·songni mobile-ara chakjapilengaha, man·chakjapilengaha. Unigimin nangana batpilari apps-rangko install ka·e donabe. Uarangchiba na·songni mobile hang ong·gen. Aro mingsara na·simang nangana bate photo-rangko ba video-rangko na·songni mobile-o save ka·e donabe. Uarangchiba na·songni storage-rangko full ong·atenga. Uni a·sel na·songni mobile-rang hang ong·enga. Unigimin storage-rangko free ong·e dona gita mitam nanggijagipa photo ba files-rangko na·simang den·e galbo. Uno na·songni mobile-rang free ong·gen. Aro gittamgipao na·simang na·simangni mobile-ni apps-rangko na·simang update ka·jringbo. Jedakode na·simangni mobile free ong·na gita na·simang badiaba apps-rangko update ka·na nange uarangko ka·gija donode na·simangni mobile-rang hang ong·gen. Re·na man·jawa, rakame donggen. Uandakerang daken. Aro ua apps-ko na·simang nangenga, ua apps-o click ka·atomangba na·simang ua apps-tara wilwile dongaigen. Net namomangba wilwile dongaigen, net namja gita dake. Unigimin na·simang apps-rangko update ka·jringbo. Unode na·simangni mobile free ong·gen, speed ong·aigen. Aro na·simangni mobile-ara brigipao agre game kal·achiba na·simangni mobile hang ong·na am·a. Maina game kal·engon an·chingara step sim·simna nangen, click ka·simsimna nangaia, ua task ka·simsimna nangaia. Uni a·selba na·simangni mobile-rang hang ong·na am·a. Da·ode anga na·simangna mobile screen-oniko dake mesokatna, mairangko dakna nanga, uarangko. Unigimin na·simang niangbo. An·ching settings-ko open ka·na. Na·ba da·o dakenchim ong·ode settings-ko open ka·bo. Anga settings-ko maibatna. Nikode na·simangni mobile-oba ia apps ine segipa donggen. Ia apps ine segipa donggen ia. Uni gimin iako anga click ka·atgen. Da·o click ka·atjok. Uno unikode na·simangni mobile-o ia nangnikgijagipa ba jakkalgimin data-rang donggen, uarangko delete ka·e galna man·gen. Ianiko niatna skanggipa. Ia storage-ko free ong·atna gita iarangko na·simang indake galbo, ode na·simangni storage free ong·gen, mobile free ong·gen. Da·o uni gita iarangnikoba na·simang indake galna man·gen. Storage-niko anga indake mesokatenga. Ia indake. Nikode gipinrangnikoba na·song indake dakangna man·gen. Dakangna man·gen. Da·ode anga ia car info-nikoba dake mesokatna. Angade apps bang·a. Ianikoba indake dakataibo. Gimikniko na·song indake galangna man·gen. Da·ode anga digital health ID card, PMJAY, ianikoba anga clear ka·atna. Na·simang uninstall ka·na nangode ianon man·jolokaia. Ia uninstall ka·naba ianon man·jolokaia. Unigimin anga storage-ko da·ode free ong·atengasa. Storage-ko free ong·atna. Ni galna nanggen. Ian dake dakanichiba na·simangni mobile-rang free ong·gen. Storage-na free ong·a, na·simangni mobile-na namgen. Uni gimin gimikkode dake mesokangjo, na·song daken dake galangna man·aigen. Uni gimin na·simang agangimin gita gital mande ong·genchim ong·ode na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donangna gualpanabe. Jedakode na·simangna gital video-rangko upload ka·on notification-rangko ta·raken man·sona gita. Da·ode changaigenok, changjagenchim ong·ode na·simang ia video-ko nitaitaimangba dake nina man·gen. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon.